et kuhu siis täna disain suundub ja mis disaini tulevik on, et sellel on minu arust nii raske vastata. Maailm ei ole enam üldse stabiilne, et kus võib teha pikaajalisi prognoose ja disain on ju väga nagu seotud just kõige sellega, mis maailmas toimub. Aga ei saa kuhugile kaugemale minna täna käed-käem tehnoloogiatest, mis juba viimased aastakümned on ikkagi disaini väga mõjutanud nii turunduse kui ka tootearenduse hoopis teiseks muutnud. Ja kindlasti, kui nüüd mõelda, mis on maailma põhiprobleemid täna disain, kui siis probleeme lahendav eriala, siis kindlasti see, et maailma üldse püsima jääks. Ja jätkusuutlikkus on minu arust niivõrd oluline osa disainist, disaineri eetika, et keskkonnateadlikkus ja ka siis keskkonnateadlikud tootmismeetodid ja kõigi nende mõjutamine on disaineril nagu ülioluline. Ja ma tegelikult arvan ka, et traditsioonid ei sure. Et eriti Eesti, mis on nii tugeva tarbekunsti legendiga tulnud läbi nõukogude aja ja nii kõrge töökultuuriga materjalikunstide valdkonnas, muutsema nimetusega siis täna, et mida me varem tarbekunstik nimetasime, ja siis ka kogu see valdkond, unikaaldisain ja mõtlemine sellistes kategooriates ei kaasi Eestist kusagile ja pigem võib siin ka näha sellist unikaaldisaini, näiteks aala Tarmo Luisk ja Kärt Ojave, kus kaasaegseid tehnoloogiaid siis innovaatiliselt võetakse ka vägagi traditsiooniliste asjade teenistusse, näiteks siin Kärt ju sõna otseses mõttes tikib elektroonikat.